Россияның финанстар министерствозы налог салар кирекке алызығлар кирерге тимненче. Хазна думазынзар закон проекті ызыл парған. Че аның алнынҷа прай субъекттер ол алызығлар хоостыра пос сағыс кӧрістерін читір пирерге киректер. Аннаңар Ӧӧркі Чӧптің депутаттарына тестігі нимес сессия чыылызарға киліс парған. Налог кодексінзер кирілчеткен алызығлар хоостыра 2 миллион артиинаң ахча тоғынчатхан кізілердең, хазнада андағ 2 миллион кізі саналча, 15-20 процент албын алалар. Ідӧк аарлығ чааҷыннар, чылдырылбас испе сатхан ӱчӱн налог 15 процент кӧрілче. Мынаң даа пасха алызығлар кӧп. Регионнарға даа пос саннарын адирға чарадылча. Іди Хакасияның парысхан налогын мының алнындағы чіли 3 процентке кӧп халғыс пир турар чӧп кирген Владимир Штыгашев. Анда даа регионға чуртирға хайғай ниик пол парыбызар, чыхтаныхтаан ол. Фракциялар ӱзӱрігге сығарылған алызығларнаң пір чӧпнең, пір ӱннең чарас салғаннар. Только пирчебіс, ниме, поддерживаем или не поддерживаем по законопроекту же. И аның, ниме, піс ещё раз ол сурығды кӧдірербіс. Но сағынчам, піс ол законзар пос предложениелер кирербіс. Анда Владимир Николаевич турғысты сурығ, чтобы 3 процент хозыбысханнар, чтобы пістің Хакасияда халған. Мин аны поддерживаю, ол мағат предложение. Ну, сағынчабыс, тоғынарбыс ол сарханнаң. Регионнарға бюджет алымнарының чардығын айландырбасха чарадылар. Ол ахча субъектте хал турар, хазна кӧстеглерін толдырарға хорадылар. Бюджетный кредиттерді, ниме тібізерге, хайди тирге, две трети, ниме, алыбызарға республикалардаң. Ол ахча, ниме, ну, ол, ниме, условие турғысты, что ол ахчаны пірдее чирзер итпеске, а социальный мындағ программаларға кирерге, национальный программаларды айғазарға. Мин сағынчам, ол мағат и, ниме, кирек ниме. Налог льготалары ӱс паза анаң даа кӧп палалығ сӧбірелерге пирілҷең. Андағ 10 500 сӧбіре саналған. Амды ол оңдайнаң ікі палалығ кізілер ідӧк тузалан поларлар. Наталья Табакова, Сергей Казьмин, хабарларға.